listići ovdje na spredu. 957 38 00 32. Samo opisaj. Hvala. Zove se glasački listići ovdje na spredu. Trebalo da mi kao. To sam te opet. Hvala. Izvolite tamo glasiti. Izvolite. Hvala. Ne, ovdje. Mi ćemo i onako ceo dan da sedimo, pa možemo malo da stojimo. Bravo. Prijetno. Pa ne, vidim da je gužva. Hvala. Hvala, ne možete... Hvala.